As the preparations of the stage move towards completion, the puppeteer, narrator, voiceover artist and the Chandimaddale artist get ready for the performance. The puppets are suspended using thin black threads that are not visible to the audience at a distance. While the Sutradhara begins to make the puppets dance on the stage using his special workmanship. ಸುಮನಸರೆ, ದೇವರಾಯ ದೇವವಿಧಿಗನುಗುಣವಾಗಿ ಉತ್ತರಾಯಣದ ಪ್ರಥಮ ಭಾಗದಲ್ಲಿ ಎದ್ದು ಆನೇಕಗಳನ್ನ ಅನುಕ್ರಮವಾಗಿ ತೀರಿಸಿ ಇಷ್ಟದೇವನಾದ ಶ್ರೀಹರಿಯ ಪೂಜೆಗೈದು ಪ್ರಸಾದ ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡಿ ಬೇಕಾದ ವಸ್ತ್ರಾಭರಣಗಳಿಂದ ಅಲಂಕೃತರಾಗಿ ನಿಮ್ಮನ್ನೆಲ್ಲ ಕೂಡಿಕೊಂಡು ಸಕಾಲ ಸಂತೋಷವಾಯಿತು. ಹರಿನಾಮ ಸ್ಮರಣೆಯನ್ನ ಮಾಡುತ್ತಾ ಇಂದಿನ ಸಭೆಯನ್ನ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಮುಗಿಸೋಣ. The Sutradhara and his assistants are extra cautious when there are situations of fire. While the leading characters are managed by the main Sutradhara, the rest of the characters are controlled by the Upasutradharas. Normally, once the puppet enters the stage, the Sutradhara has to immerse himself into the character of the puppets and make it dance accordingly. The hands of the Sutradharas keep moving very close to each other. Care should be taken in such situations so that the threads do not get entangled with each other. Being very special, the puppets of Dakshina Kannada not only move the hands, legs and feet but also perform a variety of Yakshagana dances as well. This Shenanigan puppetry that lasts for a period of 90 minutes leaves the audience spellbound. ವಿದೇಶಗಳಿಂದ ನೂರಾರು ಕಲಾವಿದರು ವಿದ್ವಾಂಸರು ನಮ್ಮ ಮನೆಗೆ ಆಗಮಿಸಿ ಗೊಂಬೆಯಾಟದ ಬಗ್ಗೆ ಮಾಹಿತಿಯನ್ನು ಪಡೆದುಕೊಳ್ತಾರೆ, ಇದರ ಅಧ್ಯಯನ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಫೋಟೋಗ್ರಫಿ ಮಾಡ್ತಾರೆ.
Various eminent personalities and students from abroad have visited the residence of Mr. Ramesh to see and study these Yakshagana puppets of India. They have perceived and appreciated these puppets. Also, few have taken these puppets along with them while returning to their countries. This puppetry museum is an attempt to rejuvenate this art form that is going towards extinction due to lack of encouragement from audiences. ಅಳಿವಿನ ಅಂಚಿನಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಈ ಯಕ್ಷಗಾನ ಗೊಂಬೆಯಾಟವನ್ನು ಮುಂದಿನ ತಲೆಮಾರಿಗೆ ದಾಟಿಸಬೇಕಾದದ್ದು ನಮ್ಮ ಮೇಲಿರುವಂತಹ ಗುರುತರವಾದಂತಹ ಒಂದು ಜವಾಬ್ದಾರಿಯಾಗಿದೆ. ಆದ ಕಾರಣ ಈ ಕಲೆಯನ್ನು ಮುಂದಿನ ಜನಾಂಗಕ್ಕೆ, ಯುವ ಜನಾಂಗಕ್ಕೆ ಪರಿಚಯಿಸುವಂತೆ ಮಾಡಲು ನಾವು ಹೊಸ ಒಂದು ಯೋಜನೆಯನ್ನು ಹಾಕಿಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ. ಯಕ್ಷಪುತ್ತಳಿ ಬೊಂಬೆ ಮನೆ ಅನ್ನುವಂತಹ ಪ್ರಪಂಚದ ಪ್ರಥಮ ಯಕ್ಷಗಾನ ಬೊಂಬೆಯಾಟ ಮ್ಯೂಸಿಯಂ ಒಂದನ್ನು ಮಾಡಲು ನಾವು ಹೊರಟಿದ್ದೇವೆ. A house for the puppets is now created. Its name is Yakshaputtali Puppet House. A puppet theatre is one among its various specialities. The plan is to give Yakshagana puppet show performances to children and thus evoke in them the interest and enthusiasm about the art form. A library of rare records and a puppet making training center is also present. सर्वकार्येषु सर्वदा ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಹಲವಾರು ಕೋರ್ಸ್ಗಳು ಅಂದರೆ 10 ದಿವಸದ್ದು, 1 ತಿಂಗಳದ್ದು, 1 ವರ್ಷದ್ದು, ಹೀಗೆ ಹಲವಾರು ಕೋರ್ಸ್ಗಳನ್ನು ಮಾಡಿ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ಗೊಂಬೆಯಾಟದ ಬಗ್ಗೆ ಆಸಕ್ತಿ ಬರುವಂತೆ ಕೂಡ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ನಾವು ತಯಾರು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. An exclusive training program is being conducted to train school and college students on the whole aspects of puppet art. ಬೊಂಬೆಟನ್ ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ನನಗೆ ಎಂಕ್ ಜಿಂಜ ಖುಷಿಲಾತನ ಯಾವ ಸಮೇತ ಯಕ್ಷಗಾನ ಕಲ್ತು ಅಂತಲೇ ಬೆತ್ತ ಐನು ಆ ಬೊಂಬೆನ ಕಷ್ಟ ಆತ ಐನು ಇಂಚನೆ ಕೈಟ್ ಬರ್ತದೆ ನಲ್ಪೋಪನೆಲ್ಲ ಒಂಜಿ ಭಾರಿ ಕಷ್ಟದ ವಿಷಯ ಐಕೆ ಹೆಂಗೆ ಕಲ್ಪೋಡು ಎಂಕ್ ಜಿಂಜ ಆಸೆ ಇಲ್ಲ ಐಕೆ ನೀಡೆ ಕಲ್ಪೇರೆ ಬರ್ತದೆ. A prominent step is taken in the direction of brightening the future of puppetry in the hands of the younger generation.
Highlights among the specialities of the museum is to display 1000 Yakshagana puppets. ಇದರಲ್ಲಿ 1000 ಯಕ್ಷಗಾನ ಬೊಂಬೆಗಳನ್ನು ಪ್ರದರ್ಶಿಸಲು ಕೂಡ ನಾವು ಯೋಜನೆಯನ್ನು ಹಾಕಿಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ. This project is being materialized. The aim is to provide concise information along with the demonstration of the puppetry to enthusiasts coming from in and around the world. ಈ 1000 ಗೊಂಬೆಗಳನ್ನು ತಯಾರಿಸಲು ನಮಗೆ ದೊಡ್ಡ ಮೊತ್ತದ ಖರ್ಚು ತಗಲ್ತದೆ. ಒಂದೊಂದು ಗೊಂಬೆಗಳಿಗೆ ಸಾಧಾರಣ 25,000ರಿಂದ 30,000 ರೂಪಾಯಿವರೆಗೆ ಖರ್ಚಾಗ್ತದೆ. ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಗೊಂಬೆ ಕೂಡ ಉತ್ತಮ ಮರದಿಂದ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಜಾತಿ ಮರ ಟೀಕ್ವುಡ್ಡಿಂದ ನಾವು ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಬಯಸಿದ್ದೇವೆ. ಈ ಮರದಿಂದ ತಯಾರಿಸಿದ ಗೊಂಬೆಗಳು ಸಾಧಾರಣ 300ರಿಂದ 400 ವರ್ಷ ಬಾಳಿಕೆ ಬರ್ತದೆ. ಸಾಧಾರಣ 10 ತಲೆಮಾರಿನವರೆಗೆ ಈ ಗೊಂಬೆಗಳು ಉಳಿಯಬಹುದು ಅಂಥೇಳಿ ನಮ್ಮ ಬಯಕೆಯಾಗಿದೆ. ಆದ ಕಾರಣ ಸಹೃದಯರು ಈ ಕಲೆಯನ್ನು ಉಳಿಸುವುದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಕೈ ಜೋಡಿಸಬೇಕು. ನಮ್ಮ ಕಲೆ ಮುಂದಿನ ತಲೆಮಾರಿಗೆ ದಾಟಲಿಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಈ ಮ್ಯೂಸಿಯಂನ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೋಸ್ಕರ ತಾವೆಲ್ಲರೂ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಕೈ ಜೋಡಿಸಿ ಪ್ರೋತ್ಸಾಹಿಸಬೇಕಂತ ಕೂಡ ನಾನು ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿಸಿಕೊಳ್ತೇನೆ. The brand ambassador of Yakshagana Puppet Show are its audience themselves. It's our responsibility to make this rich art eternal. Arati yattire Gopalakrishna Arati belagiri kamsandagage Arati yattire vasudevanagage Arati yattire Gopalakrishna Arati